Landsbankinn hefur náð meiri árangri í einstaklingsviðskiptum á 9 mánuðum í Bretlandi en það hefur tekið bankann 120 ár að ná á Íslandi. Bankastjóri Landsbankans segir þetta ramma það inn af hverju stóru fyrirtækin á Íslandi leiti til útlanda. Hálfsársuppgjör bankans var kynnt í dag og við tókum bankastjóran tali. Sigurjón, þú ert að fara að kynna núna uppgjörið ykkar og það er óvægt að segja að þetta hefur gengið vel. Já, við bara gengið mjög vel, eins og kannski síðu tölum hefur verið skoðar. Þá vorum við með 26,3 milljarða í hagnað eftir skatta. Í samanburði var á sama tíma fyrra í kringu 20 milljarðar, þannig að það er 30% aukning á milli ára. Nú eru bankarnir búin að skila af sér og fyrsta sem maður spyrir hvað getur þessi veisla haldið lengi áfram, hún virðist ennþá verið í fullum gangi. Já, veislan, já, það sem alltaf búið að vera að gerast á undanförnum árum er það að íslenski bankar allir eru búin að vaxa mikið bæði innlands og ekki síður erlendis og okkar tilfellir það bil helmingur af starfsemin okkar erlendis og það er það sem að rauninni keyrir þetta áfram annars er drifkraftin í útrás íslenska fyrirtækja sem bankarnir hafa verið að styðja og síðan bara útrás bankana sjálfra það sem er aflar erlenda kúrna og erlenda vettvangi þannig að ég sé ekki annað en að það haldi áfram. En hvað með þetta var að hafa mikið rætt Ísland í fyrra og ekki alltaf á jákvæðum nótum. Hafði það ekkert varanleg áhrif og ekkert slæm áhrif til lengri tíma? Til lengri tíma held ég að það hafi rauninni verið mikið lán í ólan að þetta gerðist í fyrra vegna þess að það að við lentum í þessu vandamálum í fyrra, allir íslenski bankar og rauninni allt íslenskt fjármálakerfi, allir því að menn eyddu miklu tíma í fyrra með mjög góðar markaðsaðstæður í heiminum hvað fjármálamarkaði varðar í að útskýra hvað menn voru að gera og kynna sig á fleiri mörkum heldur bara Evrópu og niðurstaðan er rauninni svo að núna þegar markaðsaðstæður verða erfiðar í heiminum þá eru við einhverju skilningi allir íslenski bankar mjög vel undirbúnir undir það. Er þá óhætt að segja að það hafi verið betra fyrir íslensk fyrirtæki að lenda í þessu og meðan ástandið á fjármálamörkuðum var gott í heiminn? Já, eftir að hyggja þá er þetta rauninni bara mikil heppni, lán í ólan eins og við segjum oft Íslendingar, að hafa lent í þessu í fyrra. Því að þetta olli því að menn endurskipulöðu sig, náðu að kynna vel, náðu að útskýra vel. Þannig að núna þegar erfiðleikar eru almennt í heiminum, út af ákveðnum aðstöðum sem sköpust í Bandaríkjunum, þá eru við mjög vel undirbúnir og menn þekkja okkur betur og svo framvegis. Hvaða áhrif myndir svonalega hafa, nú er það órói á fjármálamarkaðum núna, hvaða áhrif myndir svonalega hafa núna ef þetta hefði gerst eins og staðan nú? Þá hefðu þeir erfiðleikar sem við upplifum í fyrra verið örugglega margfaldaðir með lágmark með 2 til 3 vegna þess að í fyrra voru aðstæður almennt í heiminum sérstaklega góðar og þess vegna var einmitt tækifæri til að leysa þetta og menn tókst að leysa þetta og útskýra hvað málið snerist og fá aðila til þess að skilja hvað málið snerist. Núna hins vegar eru aðstæður á mörkuðum það erfiðar almennt að ég efast menn haft tíma til að hlusta á okkar sögu því að það með nóg annað að sýsla. Vanskil, þau eru nú í lágmarki núna, eða ekki? Á Íslandi? Já, almennt og hjá íslensku bönkum er ekkert útlit fyrir að hlutfallum vanskilum fari upp? Jú, það sem hefur verið að gerast á Íslandi núna upp á síkast er það að vanskil hafa heldur verið að hækka en þau eru náttúrulega að hækka frá mjög lágum gildum vegna þess að vanskil á síðastliðnu ári voru í algjöru lágmarki held ég á Íslandi til áratuga og þess vegna er ákveðin breyting á þessu ári en hort yfir stóru myndina þá eru þeir enga sér mjög nálægt lágmarki. Ég held að vanskil Landsbankans í dag séu miðað við svokallaðan 90 daga vanskil sem er viðmiðunarpunkturinn eru 6 milljarðar, það er að segja 6 milljarðar í vanskilum af 1600 milljörðum, það er að segja 0,35%. Þannig að það er mjög lágt bæði á alþjóðlega mælikvarða og ekki síst á sögulega mælikvarða. Óttast menn ekkert að þetta fari upp á næstu árum? Já, sem sagt, á lokalmarkaði þar sem hérna á Íslandi þá er klárlega trend til aukinna vanskila þó hann sé lítill enn í augnablikinu en það er svo sem ekki nema eðlilegt að búast við því að það gerist þegar aðeins byrja að hægjast á í atvinnulífinu eins og er að eiga sér stað og vissulega býta háir vexti Seðlabankans til lengri tíma sér. Þú ert á leiðinni til London núna eftir og þið eru komið með heljarna viðskipti þar? Já, við erum stóra myndin er nú þannig að við erum svona fyrirtækja fjárfestingarbanki en við fjármögnum bankan með einstaklingsinnlánum í gegnum vöru sem við köllum iSafe á því markaði og einmitt núna í dag þá erum við að skrá inn 100.000. Kúnnan og erum búin að afla 500 milljarða íslenskra króna í innlán frá í gegnum þessa vöru á síðastliðnum 9 mánuðum
sem gríðarlega stór tala þegar maður áttar sig á því að innlán Landsbankans á Íslandi frá bæði einstaklingum og fyrirtækjum 320 milljarðar og búið að safnast upp á 121 ári, það þess að starfsævi Landsbankans. Það að segja að þið séu búin að fara á 9 mánuðum yfir það sem hefur tekið 120 ára að byggja upp hér í einstaklingsþjónustu þarna úti? Já, rauninni langt frá það í einhverju skilningi vegna þess að við erum konum með 500 milljarða í innlán bara gegn þessa vöru. Svo erum við, ef við tökum fyrirtækjaviðskiptin, innlána fyrirtækjaviðskiptin til viðbótar, þá innlánastærðin í Bretlandi orðin stærðargráðinni 750 milljarðar, það er að segja ríflega tvöfalt Ísland. Þetta súmar kannski upp af hverju menn að leita til útlanda? Já, það er auðvitað þannig að það er veruleg munur að starfa á 300.000 manna markaði eins og í Íslandi eða starfa á mörkuðum þar sem að 20 milljónir manni er heima, þá geta hlutinni vaxið mun hraðar heldur en hér heima.